안녕하세요, 휴TV입니다. 오늘은 주말을 맞아서 비설산에 나와 있습니다. 지금 새벽 4시고요 자연휴양림을 거쳐서 대견사로에서 한 바퀴 돌고 내려올 예정입니다. 중간에 좋은 모습 함께 하도록 하겠습니다. 감사합니다. 여기서 약 1km 정도 가면은 첫 번째 코스인 월광봉이 나타납니다. 월광봉에서 또 뵙도록 하겠습니다. 첫 번째 코스인 월광봉에 도착하여 기념 촬영을 하고 두 번째 코스인 대견봉에 가서 또 뵙도록 하겠습니다. 비설산 산꽃 많은 군락지입니다. 잠시 여기서 휴식을 취하는데 슬슬 여명이 밝기 시작합니다. 이 비설산의 아름다운 꽃들을 보고 있습니다. 너무 멋지네요. 지금 여러분께서 보고 계신 곳은 비설산의 진달래 군락지의 모습을 보고 있습니다. 아침 일찍 왔는데요. 너무 아름답네요. 지금은 이제 아직 진달래가 끝물이고 그래도 아름답습니다. 이곳은 비설산 전망대를 가는 길인데요. 전망대 가는 사이길로 양쪽으로 진달래가 너무 아름답네요. 잠깐만요. 너무 아름답다.
아, 예쁘다. Don't play with me, baby. 아, 예쁘다. Come on, come to me. Esmeralda. 애교봉에 Oh, baby. 내가 이제 Oh, please. Oh, I need my sweet Esmeralda. Baby, do you understand me now? Sometimes I feel a little mad, but don't you know that no one alive can always be an angel? When things go wrong or seem to be bad, 'cause I'm just a soul whose intentions are good. Oh Lord, please don't let me be misunderstood. Baby, sometimes I'm so carefree, with a joy that's hard to hide. And sometimes it seems that all I have to do is worry, and then you're bound to see my other side. 'Cause I'm just a soul whose intentions are good. Oh Lord, please don't let me be misunderstood. 와, 예쁘다. If I seem hedgy, I want you to know that I never meant to take it out on you. Life has its problems and I've got my share. That's one thing I never meant to do. 'Cause I 와, love 멋있다. you. Oh, 멋있어, baby, 멋있어. don't you know I'm 오, you? I have thoughts like any other man, and sometimes I feel myself. 와, 너무 멋있다. 저좀 찍고 갈게요. Some foolish thing I done. 'Cause I'm just a soul whose intentions are good. Oh Lord, please don't let me be misunderstood. 여기 진짜 너무 아름답네요. 대견사 바로 근방인데요. 자, 진달래 블라스가 끝내줍니다. 네요.
오네요. 새벽 4시부터 아침 9시까지 약 5시간 정도 오늘 비술산 산행을 마치고자 합니다. 끝까지 시청해 주셔서 감사드리고 휴TV 구독과 좋아요 부탁드리겠습니다. 감사합니다.